Cześć, moi drodzy, ja jestem Filipa. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Bedwars na moim kanale. I ze mną jakiś Dex i... O nie, niestety wyszedł. I będzie gram sobie w Bedwars na moim kanale. Filmy co 2 dni na kanale, więc wiecie. Co 2 dni na kanale będą filmy, czyli praktycznie prawie codziennie, ale nie tak bardzo codziennie, więc tak, więc czekamy graczy. Ty krocy dołączył. No tak. Zobacz, to jest mój kolega, a jestem na koncie i to sobie, a tak naprawdę jestem na koncie. Gram na koncie Filip tam i moje tam, nie? A tutaj dołączył mój kolega, Kloc. Dobra. Pierwszy zjem, co gramy. Mogę nagrać? Nie mogę. A, nie mogę. Siemka 1, 2, 3 dołączę. Szukamy na graczy. No nie, puścił górę kloc. Niestety. Gramy z VIP-ami. Nie zdąż do mnie, mordo. O, dołączył krocu. Znowu, dobra. A też taki krocu to jest mój dobry przyjaciel. Widzowie. Czekajcie chwilę. Razem. Teraz będzie gra. Okej, czekamy. Let's go, z kim ja będę? Ja jestem z Keksia. Siema Keksia, mordę. Dobra, sushi idzie do łóżko. Dzięki. Okej. Jeśli więcej Bedwarsów na moim kanale, to łapka w górę, subskrypcja. Bijamy widzowie 30 subskrypcji na moim kanale. Dobra. Nie chcę po farmie. Nie ma diaksy. Co jest? No, trzeba stąd budować, rozumiem. Let's go. Let's go. O. Tu. Jeszcze troszkę. Sobie idę na diamenty. O kurde, są na różowym. To różowi mają mnie tylko przeromane. Dobra, Keksio, wywalaj stąd. Keksio, daj mi trochę. Dzięki. To jest dobry, patrzcie. On jest top 491, więc fajnie. Jakiś ziomek, myślę, nie? Mam nadzieję, że on ziomek. Co ja potrzebuję tak ogólnie? Wiem, że są tam rzeczy, są tanio.
Ja się buduję do różowych. Ja się pobuduję do diamentów. Let's go. O, białe zniszczyli. Daczek jest przymieczek. Hop, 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 hop. Przymieczek. 8 diamentów, już kurde. Drogo. Nie powiem, że nie. Mam 5 diamentów. Gdzie jest ten mój? A tam jest. Okej. Siemka. Dobra, pokupujemy troszkę. No tak. Żeby to łóżko było bardziej odporne. Okej, let's go. No. Mało tego szkoła będzie. Ogólnie to. Jak chcemy pograć, to możemy się już niedługo na Discordzie na przykład porozmawiać, możemy pograć razem. Oczywiście ja jestem za. Osoby, które są za pograć, no to oczywiście jak mam to będziemy nagrać razem odcinek. Nareszcie jeden diament. Tam są czerwoni chyba. Czyli czerwonych już nie ma. Jeden diament. 900. Tylko mamy łóżko? Dosłownie tylko mamy łóżko. Dobra, let's go. Lecimy. I mało tych osób jest tutaj. Let's go, fajny leczek. Szybko. Co my jeszcze potrzebujemy? A, kupimy sobie... A, nie jesteśmy. Dobra, czekamy troszkę. Kupujemy sobie to. Dużo strzał. O! Co mordo? Ziomek! Nie wierzę, dobra, zginęłam. Nie wierzę, dobra. Spróbujemy zagrać sobie jeszcze jedną. Lecimy. Czekamy. Przymraliśmy, niestety było blisko. Czekajmy, dawajcie mordy, dołączajcie. Dołączajcie. Ojej. Dobra, czekamy.